musibot nái, añára Rohingya ókkolor uore no aiyé de endilla. Foila cúruttún añárare, añárar Arkanottún, añárar wotanottún, añárar decóttun genocide gorí lorai diyé. Ehón Arkanore ki añára saidde noóile, Mog bagi ekuttor ot añárar zaga zobin beggún loiyóre nam foijjonto bodoli di félaiyé, taráttu mone hoó de endilla goríyore. Ar Bangladecor refugee camp ore ki saidde noóile, kidnapping, folana dasana, maincé górot no táki faribó, hopeless manúic, bedor billa ekká dukká. Ar ehón Malaysiar mazé particularly ehón ekká saidde noóile añára Malaysiar mazé ehón añárar bái boin zedún asé tarare insán hísabe no gonore, januar hísabe fán gorédde, goru sól hísabe fán gorédde, endilla gorí treat gorédde. Iín ehón háki hoitó sailé añárar koumore, añárar Rohingyare thélte thélte debal toñda félai adda golla zaga nái de fissa, sibite sibite ar roc no nola fán ói giyé de. Añárar Rohingyare zendilla hálotor mazé, ze endilla hálotor mazé areggúa koum aitto, baade dekíto hóraf hondilla óiye de yián. Ehón hoówa Rohingya, hoówan crime goijjé de asé, hodún Rohingya asé, hodún hóraf óiye de asé engorí. Endilla añárar Rohingyare zendilla oinno koum aitto buli baade dekíto. Rohingya hóraf ondilla ondilla mare din kessú no. Yián óilde Malaysiar mazé next ítarattú election asé. Iín election olla buli highly politically motivated iín. Iín politically Rohingyare ki hoó, Rohingyar vulnerability re ítara use gorédde direct, ítara political tool hísabe use gorédde ítara. Añárar ehón dec hárai félaiye, añárattú dec nái, ar zonor decót mazé aiyóre añára sára loi giyói. That does not mean zattú zendilla mone hoilé añárar januar dóilla gorí faribó. No, that's not okay. Endilla gorí no faribó. Endilla gorí no faribó añárare. Kintu añárar bútore weakness ziyán asé, añárar bútore komzuri ziyán asé, yián óilde añárar unity nái añára. Añára coordinated nái añára. Rohingya zun activist hoó, zun leader hoó Rohingya añárar bútore endilla. Recently añí hoggúa manúic loi hotá hoi Malaysiar hálot inor babote. Baade dahá za de ki hoilé oinno zone aiyóre ar dóilla hoór de. Ítara ki goríbo ítara hoi no fare. Ekzon eilla hoór, ar zon eilla hoór, añárar bútore coordination nái, coordinated añára kessú gorí din dóilla nái añára. Toi etolla buli ore aijja video ibá, importantly video ibá gorór modde kiyólla hoilé, next August, Augustor 15 tarík, 16 tarík, dui din. Ei dui din guñça añára Rohingya leader ókkolor uggúa gathering plan goríbolla sinta gorómor, zibár mazé niki añára Rohingya leader ókkol fottí ekzone aiyóre 4-5 minitor dóre tará problem yiánor keéngorí solve gorí fare hoó de yián share goríbo. Toi endilla uggúa maincé cúndor gorí beggúlin, beggúlinore note lekí baade, note loi baade, beggúlin note loi baade, añárar gathering ibá furailé note ín beggúlinore summarize gorí uggúa report, uggúa declarations prepare goríbo, zibá niki fura Rohingya leader ókkolor ki óbode summary óbode. Ibáre añára endilla fottí zagar mazé, endilla UN or mazé, UNHCR ore, baade ki hoó, Malaysia government ore, ar dilla dilla stakeholder, zedún stakeholder ókkol asé, beggúnore loi buli añára ibá use gorí farim. Rohingya leaders ókkolor uggúa ki óbode ibá positions, ya Rohingya leader ókkole ki sar hoó de, cisi yián ibá matá óbode, uggúa powerful collective voice Rohingyar ibá goríbolla buli ore. Toi ehón onoráttu ki gorá foribó de hoilé, video ibár lamattú comment or mazé onorá ekkán form dekíba, onorá ekkán form dekíba, ei form yiánor mazé góli ore Rohingya leader honnúare invite gorá foribó de, speaker hísabe 4-5 minit hotá hoibolla honnúa honnúare invite gorá foribó de. Onorá, añárattú bout leader ókkol asé, bout activist ókkol asé, añára hodúnore support gorí, hodúnore support no gorí, kintu mamala yián mazé hare support gorí, hare support gorí kessú foribó de no. Zattú intellectual capacity asé, zattú buzá asé de asé, ze buzé de asé, ze kessú contribute gorí faribó de asé, onorá endilla zare zare sino, fottí ekzonor nam onorá ere ki diba? Form yiánor mazé onorá fill up gorí diba. Incállah beggúnore invite goríyum. Invite gorí baade zetará zetará aiyé, etará etará aibó, zetará no aiyé, no aiyé de unore invite goríba, no aiyé de noile onorá loi ere publicly beggún share goríyum. Folana folanar, ki hoó, nomination onorá beggúne diyo ere. Entu beggúnore invite goijjí, entu itará itará ki hoó, accept goijjé, gathering ibár mazé ki goríbolla, itará remarks deliver goríbolla, itará itará response no de, yátoba itará itará ki hoó, giya no gore, agree no gore aibolla. Yián onorár loi dóro publicly share gorá zaibo, kintu ehón onorár responsibility óilde, onorá goríba de yián óilde, form ziyán asé, form yiánor mazé añára Rohingya leader hare invite gorá foribó de. Onorá zodi ki hono uggúa maincé uggúa maincóre goijjé de hámaká invite gorá zaibo, incállah fottí ekzonore invite gorá zaibo, 2 din fán time táibo añárattún. 2 din fán time loiyóre añárattú gathering ibá ki goríyum de. Yar fore ar gathering ibá publicly share gorá zaibo. Gathering ibá publicly share gorá zaibo. Ibá keéngorí share goríyum de noile onoráre foroborti giya goríyum de. Zedún niki añára Rohingya media ókkol asé, añára Rohingya media ókkol beggúnore de itará registration loi invitation diya zaibo beggúnore. Itará beggúne ki gorí faribó? Live yátoba video ín share gorí faribó añárar broader community re issue fán gorí fare. Kintu more importantly, añára zibá gathering óibo, ibá tokkán final outcome document ziyán nelibo añára, yiánore beggúne collective voice hísabe use gorí farim. Incállah, hono ekkán solution hámaká nela foribó. Endilla goru sólor dóilla gorí manúic táki no fare. Ín ehón Malaysia mazé zin soler hálot, the same hálot ín Arkanor mazé soliyóre añárar uore genocide goijjé de, ín the same endilla óit fare ere. Añárattú hámaká tolla strongly step lowa foribó. Onorá beggúnottú possibility kessú change óibo fán lage de óile endilla step ibá loiyóre onorá beggúne contribute goró, meherbani goríyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.